Et je remonte. C'est ça que j'arrive pas. Oh, oh, c'est pas possible. Quelque chose par là. Ah. Ça me dit quelque chose ce truc. Ah, de l'eau. Ils sont bizarres les montagnes par là quand même. Hein. Ils sont un peu carrés quoi.
Oh, j'ai tout trempé. Même l'objectif, il est mouillé.